Шумбрат уледе, ялгат! Ацамковонь 30-це чистэнть кулось Арнольд Рютель, Эстэнь масторонь президент 2001-це, 2006-це иетнестэ. Те ломань, кона свал аштнесь Эстэнь масторонть эсь мельсэ эрямонзо кисэ. Европань вейсэндявксос совамонь кисэ. Тень пингстэ сон пек ламо тейсь Эстэнь масторонь раськетнень вейсэ ялгаксчисэ эрямонть туртов. Аволь ансяк президентэкс улемстэ, седе икелеяк сон ульнесь раськень меленть кирдицякс. Эрзя раськень атянь-эземесь эсь раськенть пельде яви седей ризксэнть эстэнь раськенть марто. Арнольд Рютель ялганзо малавиксэнзэ марто. Эрзятне свал ловсть, кода нейгак ловить эстэнь раськенть малавикс раськекс. Бажатано, улезэ сон седе товгак икелепелев молицякс, кона невти виде кинть минек раськентень. Атянь-эзементь пельде, мелензэ топавтозь, сыресь инязорось.